Líder nasionál Mari Alkatiri ignora konvite husi komisaun organizadora hodi la partisipa iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23. Líder nasionál no antigu Primeiru-Ministru Mari Bin Mudi Alkatiri hatete, simu duni konvite husi komisaun organizadora ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste, 20 de Maio, ba dala 23, ne'ebé iha tinan ida-ne'e realiza iha resintu Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Razaun Mari Alkatiri la partisipa iha serimónia loron istóriku nasaun ne'e, tanba konsidera diskursu Estadu ne'ebé ema númeru un nasaun ida-ne'e hato'o iha momentu importante ne'e, la ko'alia kona-ba situasaun reál ba dezenvolvimentu iha rai-laran, maibé ba halo fali omilia. Responsabilidade Estadu nian atu halo ida-ne'e, benvindu. Agora, harii fali diskursu ida ke la'ós diskursu de Estadu iha serimónia de Estadu, ne'e mak ha'u la konkorda ona. Ne'e mak ha'u la konkorda. Serimónia de Estadu é diskursu de Estadu. Seidauk aprende ka? I depois, ha'u simu konvite ida-ne'e atu bá horisehik, horibainrua horisehik. Ha'u la bá. Ha'u bá para atu hetan fali umillasaun hanesan 30 de Agosto iha, bainhira Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas mai ne'e. Nah, ha'u ema ida la umilla ha'u. Ha'u ema ida la umilla ha'u. Mas la'ós agora de'it mak ha'u la bá. Kuandu Prezidente Lú sai husi Prezidente da Repúblika, halo duni 20 de Maio, ha'u la bá. Ha'u la bá. Tanba ha'u la admite ema ida atu umilla ha'u. Umillasaun, ha'u la halo ba nein ema ida, i ha'u la husik sé de'it atu halo ba ha'u. Tanba ne'e de'it mak ha'u simu, ha'u la dehan ha'u la simu, mas ha'u deside la bá. I razaun seluk tan. Selebrasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ne'e, veteranu, komunidade no estudante sira mós preokupa, tanba ladún hetan partisipasaun másimu husi eis-titulár sira balu. Observasaun GMN durante selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 ne'e, aleinde la iha partisipasaun husi eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, la partisipa husi líder nasionál no antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, no mós Taur Matan Ruak. Ekipa kobertura GMN.